music sang ka kah tung lai, voice teacher cih ding khawng pen bel ka idea om vet lo, ut ngei vet lo. A kilamdan ka zak ciang bang kei nuam lua. Ka zawn zawn. Ken nopsa cip. La hilh nopsa lua. Yeah. Ina, hih lai munah Siamah San Boih tawh, ko nupa tawh thudotna ahi zongin ah, holimna hong nei khawm nungin ah, Philip and Ruth podcast panin ah Jesu min tawh muak ung ei. Okay, okay. Nambat khatna, nang koi tai munah tua intak om mate, nong paina hong gen inla, tua tak ciangin ah tua intak bang sem cih hehpihna tawh nong gen thei dia? Okay, kei pen tulaitaka Indianapolis a om maw. Ka nasep pen nih khawng om in ah, part time dan vive mah ka sep hi in maw. Official zaw deuh in ah, la sak maw, la hilh, la voice lesson pia, tua khit ciang tua lo, weekends lam pian ah, part time restaurant khat ah sem maw, in waitress dan ci dan, a tuamtuam. Tua leh, tua voice lesson pia hi ve cin maw, tua pen ina, koici dan a kha sim maw, kum sim a na hih sawm maw, koici dan vision? Kei nidang a ka kipat, bulpat mahmah leng. Kingah leng maw le. Nidang ka kipat lai maw, music sang ka kah tung lai, voice teacher cih ding khawng pen bel ka idea om vet lo, ut ngei vet lo. Hi na, a hang a, bang hi a, ka siamah nu tungtawn a, ka ong inspire ngiat maw. Tua pan a, kei suakta ngiat ka hih ciang a, kei hih hamphatna ka ngah pen, hih dan a ka hilh sawt khak pen, mi khat ka huh theih khak pen, kei a ding a, Pasian na ka sepna lianpi khat hi cin ngaihsun in ah, a tam a tawm hi lo maw, ong pai sunsun in ah suakta ngiat, la pen a ukten ki-uk ngiat eh. A hang a click khat, click neu nih khat, tua i mek theih leh tampi tak kisuakta ziau eh. Tua a click te muhpih nuam. In ah, tua teng amau, voice lesson bang ah i gen ong tel lian in ah, a kilamdan ka zak ciang bang kei nuam lua. Khawng ci mang eh. Ong mang in ah kei amau sang lawp zaw cih dan. In, ka zawn zawn. Ken nopsa cip. La hilh nopsa lua. Yeah. Ka hilh khak mahmah nopsa. Pasian zong ka upmawh, kei upmawh maw. Teaching gift khawng zong ong pia hi nuam ing maw. Pasian tua lam sang a zong. Kei ciang nuamsa hi photphot na hih ciang a. Tua tak ciang zong hilh theih na hih ciang a, min zong tel theih ciang a, min zong tel theih man a, tua zong a tampi khantohna nei. Pawlkhatte thugen uk pong in ah kuaman tel thei lo cih khawng om e maw. Tua pen bel bangci a kisit phat kul e na thei na. In a hiang a hilh nuamsa. Ka student te dong leng bel, aw, tua ci tam thei lo maw. A hang hilh pong kai ve. Tang den a gen dan a tua a tel thei bangci a click sia a pau pawlkhatte a ding a mate. Tomno khat, tomcik khat, huih dik cih khawng a amau kisapna ning khat tek nam ding a maw. Tua na gial khakna tung tua. Thupi ei, thupi ei. Kei zong siamah nu sang a kah ngei kei ve. Tawm vei. Kei bang tampi tak khangto ing, lasak dan, huih dik dan ning maw. Huih control dan ning ahi zong, na thei na, la khat vei ciang a, la bel kisa thei mah, a yang hiah, i gawh, hih i tawl pan a. Kisa i ning ciang a, i aw tung ngei lo, i aw la khat le nih, sat kin lang bei pahpah e. Kei bang ka aw bei pahpah i ciang tua pen. Bangci ding a, bangci dan hi leng, aw bei thei lo ding maw. Koi dan a control ding, i aw koi dan a control ding, koi dan in a i gil pan in a sa thei ding cih dan khawng e. Bang a le na aw hut se lo maw. Tua dan khawng ahi ciang a nang koi dan a bang a nang le nang ki control hiam cih dan khawng tua hong om sen le cin kei a ding mahmah in zong. Tua pen dotna dan maw. Okay. Hih breath support cih pen, constant struggle maw, mi khempeuh i, la siam pente nangawn zong in ah, they have to, bangci, amau le amau zong a ki remind kul e. Okay, ka hu dik ding, ka hu dik ding ci a kiphawksak det kul. Lasak kawmkawm mah a zong. I tua pen lasak laitak a na ki, bangci a, lasak laitak a pen na ki remind loh a sawt ciang a, ci ciang na practice a tam leh. Na sak taktak ciang tampi na ki remind kul lo. Bang hang cih leh na muscle memory in thei khin ta. Na thei na, i theih loh kal a tua na sem lo. Tua in ama zongsatna khan na build e. Tua i ciang a hih pulpit tung ahi zong stage tung kha limlim ahi zong i sak ma pen you have to prepare. Tua na preparation pen huih dik pen, hih vocal exercise cih khawng, breath support koi dan sin ding cih khawng pen, technique tuamtuam YouTube khang om peuhmah. A hang a maw, boring lua. Boring lua i ciang a kihih nuam lo. Ina, yeah, boring lua. Hih, brrr, ci tawh en mu thei lo e. Hih lian tawh pen a bang hoih kei di a ci kithei thei lo. Improve hiam maw, bang khangto hiam ci. Hih, ei, tulaitaka i khang ina i theih nop pen quick cih dan a microwave ziau ding in a, takhat tua ngah ding cih dan a ci a hang kuaman a, a kum a build ning cih ngaihsutna tawh kuaman sin nuam lo e. Tua hi ciang a i idea bel hi dan a, hi exercise hi dan, hi dan kici thei in a, a hang a, a dik a pen nang zong na theih khat om ding mate, mi kim in i theih ciang khat om ci mai ni maw, a tamzaw i uk nak leh. Tua pen ci taktak a i zop leh khat tete kilamto veve ding ci. Kei a diakdiak kong gen vat thei maw. Dena na ci, ka thangah khat pen kei zong hi breathing tawh kisai maw. Tua huih dik tawh kisai pen ka telna zahzah pen ka lasak dan nuam semsem. Kei tel bang a nidang bang leh ngaihsun khol ngei lo ci ni, bang hun a huih dik kem ci phawk ngei lo, eng tu nainai ciang a ka huih dik ding ka dik mah hiam cih khat maw. Ka lasak kawmkawm phawk vatvat zel e. Tua ka phawk keukeu theih nan tampi tak bang ci dia, i aw bei ding, i gawlnat ding, i kim i tawl ding tampi tak dawn tuam maw. Tua khat pen na gen kei ciang ka phawk keu khat hi. Ken la ka sak ding ciang a, i la thak ka sin ding ciang a, kei koi bang a study ka hiam cih leh a lamal tun, for example, Mangla bang sa ding hi leng maw. A Mangla pen limtak a sim phot in a laimal i lo sensen in a, tua khit ciang a, a phrase pen maw, koi dan a pai hiam, a melody koi mun tang a khawl hiam cih pen mark a bawl in a, mark a tawh hi cit, tua ciang a hi kan in a, tua ciang kan kici a, git in a, tua khit tua teng hih mun ah ka hu dik ding. Hih mun ah ka hu dik ding. Hih mun huih neu, neu ciuciau dik kiau ding. Hih mun ah pen dik taka dik ding, bang ci leh ya ong pai ding pen gol pian ai ciang a ci dan ai. Kei le kei reminder koih. In a khatvei ciang i momentum ong om ciang la khong i sak ciang maw, i feeling ong, i mood ong tat ciang e, i koih neuneu te kimangngilh e. I feeling dan kipai ziau ai ciang a, a tawp dong kitun thei lo, i tha dim zah a. In na practice hun ah na feeling pen koih lo lo ding. Limtak a hi practical mahmah ding. Ama na hih dan, na hih dan lianlian na hih ding. Na mangngilh leh a tawp dong sa nawn lo ding. Na mangngilh, na phawk lian pan khawl ding. Na zopsuak leh na muscle memory na pai lel inteh ci dan khat a maw. I mangngilh kik lel inteh cia kibilh lo. Ai ciang a mangngilh lian in cin na cihna mun ah khawl ding. Pat panpan ding. Tua hi leh na brain in zong maw, hih pen ka ngah mateng pen bel la a tawp dong kisa kha ken cin, ci-in a amah le amah zong ong try nuam. Tua pan a kibilh to. Tua bel thupi peuhmah. Dawng khat bang bel tua dan sitset in giat ngiat in tua dan na pong mansa zo leng bel tua dan tampi tak improve mahmah ding maw. Ya, i huih dik mahmah nuam tuam ding. La pen i sak ding ciang bang la bang lai zong limtaka kisin ngiat ding pen a thupi lam phawk ing. Tua ciang nang bang la na sak ciang a tamzaw kong et na lamalte ngah sitset e. Dena nang na cih dan mah nang na practice kawma nang tua lai mun a huih dik dik ahi zong tua dan na hih kawma nang a lamalte lot ngah sawm maw koi dan. Gentehna bang pawi thupi concert khawng tun om ahi ve. Tua lai lan dawng nih dawng thum sa ding ci leng nang tua dan cianga la koi dan ina banga practice ina tua ciang ka cih ciang a mal maw, a mal koi dan a lot ngah ding ina kisin na hia. Tua dana ka cih dan ngiata kei bang kei le kei a ina bang ia tum kawm ina kei sak ding teng maw. Kei hih thei khata tum kawm ina practice ngekngek kei ve, a lamal ka mangngilh loh nading ci-ina. Ka mitkha bang ama line dana bawl ina tua pen tua dana sim sawm e. I visual memory dan khata maw. Tua dana koih ina ahang, you know, khat veivei ciang ei le ei zong grace i kipiak kul. Na thadah man hi lo na, for some reason maw. Nunga Zomi khawmpi lai ka lamal a masa pen mangngilh kai ve, a masa pen, a verse masa, a gual thumna hi a maw khat mangngilh blank ziau. Blank ziau ei ciang a lamal a thei lo hi vet lo. Ka ngah luat khat pen ong blank ziau hun om. Tua dan zong om thei mah. A hanga, tuate cianga, aw, cia ei le ei kisat gawp ding pen bel deihsak lo maw. A hang hite om thei mah hi na. Tua pen excuse hi lo. In tua generation pen, mino khangnote bek zong lo, ei mahmah nangawn zong, hih screen om lua e maw. Ki rely lua e cianga kimangngilh kha pahpah thei. A diakdiak a bel ngah den leng bel hoih penpen maw ei a ding. Tua i lunghianna khat pen bei e. Ina na la taktak le a thu taktak le na delivery maw. Tua pen a nang focus thei. Tua lo bel, banga le cih khata kilunghiang den thei. Tentak single lai maw, single nawn lo cih. Single lai hi. A zongzong lai. A zongzong lai bel kei pen cia ngakngak lai suak bel maw. Ei pen thei lo, it's complicated ci lo de, a ngak ka hiam, a zong ka hiam. Hi khat ong dong ning. Nang lam bang pan a ngak ci pha ko. Nungak na ciang va nungak ci o. Amen. Nungak ci o. Tua le na le di ya na kiphelna lai. Yo, tua bel ken haksa sa pian. You know, at some point, I think I'm ready. But at some point, I'm like, no, I am not. I don't know how people, ko ira na mi ready hiam bel. Na mu ngei tam Instagram khong, video tomtom khong ah. A tom no kibawl in ah. Khat in zung bulh piak sa, a bulh lian tak ciang inn khong phiat ziahziah hi ziahziah. Lau ai cia suak hi kek van. Tua la pian. No, kei bel tua responsibility te pen bel a lau hi lo keng in ah. Mihing khat hi le bel responsibility i pasal nei kei zong, zi nei kei zong, om teitei. I inn ci khong i hah kul veve. An khong i huan kul veve. En bang ne ding, right? Hanga hi ki dan tak, nupa taktak cianga pen, it's a bang ci dia, covenant mate, kiteng ci khong pen covenant hi na, Pasian mai-a hi na, you know, khat vei ding bek hi na, kitenna ci pen, i baih ngaihsut ding pen haksa sa pek om ai maw. Ya, tua hi cianga ngaihsut teta ding mah hi, thu nget teta ding hi. Amen. Amen. Ya, tua khat hi ei. Topa na hong nai lo hi inteh. Nang na hong mah leng pai. A taktak, kei bang gen pang lang kei kum 25 ka cin ma pasal nei nuam hi zia. Sang ka man limlim ci, sang man ci cianga ta khukhu. High school pi pi ci. Vai khat na man ciang. Vai khat ka man ciang. Ama ko ka pu neute tawh om i, ka pu neute en banga tua dana sang ma, high school, at least sang ma, ma teng lom ngai nei thei lo ding cin ana. Banga rule ong koihsak ci pa ko. Kei la numei a gu u pen kai cianga ko un cousin teng laka. Tua pen high school man cianga ko innkuan thunget nei na tua lai cianga. Tu zong uainote zong lom ngai nei thei ta. I feel like tua pen lam hong honsak tawh kibang e. Tua ka lungsim suak ta ina. Tua cianga tua a ngopih penpen ma kia ding hi e ci. Confirmation la pah e ka pu tung. Tua sung tenga zong ya upiang tawh a process om laitak tawh kituak ina. Na thei na. Ama tawh ka kimuh ciang la ka lungsim sung khat ah tel lo kei a hi pen ka pasal ding ci. Ci dan khong e kei ready dan maw. Lel di. I think kei tel lo kei a ci khat kisam e ning. Tel lo lo kei ka ci. Tua ciang maw, for some reason, kei bang maw, I don't feel the need to get married. Hi zaw hi cianga tua khat bel concern pian maw. Mi pawlkhat hi le bel, oh, I wanna get married ci khat bel om ina. Kei pen ka inn sung nopsa cip ci mai ni. Ka sanggam teng tawh kithuah nopsa lua. Ka nasep nuamsa lua. Ka hih nop tam lua. Ai cianga a dang ngaihsun man lo. Ngaihsun man lo ina ong khen na mel ka thei lo maw. Tua ciang sorry i cih ciang bel a tuam khat ong hi ven cin. Lolo se bel. Ang numeite bang bel. Ama a hun om hin maw. Gentehna bang ina, pasalte bel kong a va kiu ta kibang e. Amau pasal mah ai cianga amau ngai masa ding, gen masa ding, suak ve pasalte tavuan. Ang numeite bang bel a ngak hi mawk in ngak cih limlim kammal ngaihsun leng a hun om e. Na ding na, lai. Ong kiu ding ten ong kiu lo mawk e ca. Ka ngak ngak ang te. Ke mai. Ka ngak ngak. Nang ong kiu lo. Ngai, no kiu bo. Kong khak. Zavo maw ngak ngak ci maw. A kiu ding. Zavo ngak ngak ci ahi manina a kiu nuam a, a kiu ngam lo ten zong na kiu lel vo. Hei, pasalte zong thak ong pian nop pen bang hiam cih leh hoih i sak khat i zi ding a i ngaihsut i gelna a kibat a Pasian i lungtang sungah peace ong neihsak ngiat a leh i va kiu ngam zong kul hi maw, tua zong a tha kipia nuam a ngei kiu ngam lon gal ngaingai ci bang hi thei lo ding maw. Yeah. That. Kong notnop ah bang hiam cih leh na dress up dan mate na nikten puan silh ahi zong na simple taka dress up na kithawi dan pen. Kizep dan ta leh na sam koih dan khong nang pen, bang cia a uang lua kilamdang lua. Tua in taka thuthang kei pawlkhat pen, kizem kei leh numeite a kizep luat uh sanga kizem kei leh kei bang hoihsa zong a ci khong zong me maw. Tua cianga, nang na kizep dan simple ta i na kizep dante khong zong na i nang kipuah dan pen a bang cia, bang hi dan a, outfit tawh om ci dan a maw, kizawi kithawi, kizem ci dan. Ka outfit tawh kisai bel siang gen ni ci leng kuaman compliment ang pe ngei khol lo ci mai ni maw. I bang hang ci leh simple lua, ai kia leh bang cia stage tungah om ding ina mate ahi zaw deuh khat cih khawng pen hih ci ngaihsut leng ahi ding mah tawh kibang e maw. A hanga kei hih bangcia Pasian thu ka tel semsem leh bang hia ei hih Pasian nasemte lungtang ei kei le Pasian ministry heart i neih leh pen i nuntakna i puansilhte zong pen it's part of the ministry too cih khat, kei bang ina a thaka phawk ina tua pen bel i kum hong tam tohtoh cianga i picin zawk deuh cianga i tel pan hin maw, i khangno lai tua dan zong kingaihsun tuan kei maw. Ina tua hanga zong kei bang puan cih khawng, kizemna tuamtuam mate nikten puansilh a tam man lua khawng zong lei sawm se lo, a lei zo lo gawp ci zong hi tuan lo, a lei zo lua ci zong hi tuan lo maw. A laizang khata kihi ina. A hanga kei a dinga pen ken thupi sa khol lo hi photphot nambat khatna maw. Biakinn a diakdiak a biakinn cih dan khawng kizemna kei bang gospel lasa ka cianga ka puansilhte pen mi khempeuh in hong relate thei ding ut. Mihauten zong relate thei ding, mizawngten zong relate thei ding. I kizep dan zui-a mi in hong approach ngam lo mate, hong hopih ngam lo, mate teci khawng pang ngam lo, i lasakna i thangahna cih tungtawn tua khawng hong gen ngam lo ding pen ut lo zaw. In hihte na pen mi bangci a i puan khawng kimu masa thei em maw, la i sak ding ciang, oh, a puan tua zah man, tua zah man cih dan khawng price om thei. Ina kei personal practice hi maw. Ina tua cianga hihte pen a bangci a ngaih lo theithei. I puansilhte pen gin ngaih lo theithei ding ina i lasak pen gin ngaih ding, i lamal, i message pen gin ngaih zaw ding cih pen ka goal, ka target hi ina ministry heart i neih le pen i sacrifice ding hi maw. A hang puan hoih luat silh khawng pen bel mawhna ci hi bel lo. Outfit khawng bel a siam pen hi lo. Hata mahmah ing ei. Wow, wow. Tua bel kei mahmah in zong tha ngah ngiat ing maw. Bang hang hiam cih leh ka thangahna a puan pen kei ong lawng kha ngiat e. Gentehna bang nidang a ka past ci ni maw. Nidang kum, tu zawh kum 4 kum 5 lai ina mi banga i lungsim ah i khangno deuh lai suak ve. Vai khat om le, vai thupi khat om le, oh, you know, ka puan silh ding ai zong, ka kithawi dan ding cih khat pen i lungsim ah, ka lungsim ah ngom masa den e. Oh, ka ngaihsut kik ciang pen dena nong gen dan ma, tuate khawng in pen ka lungsim hong ninsak in a, tua cianga tua banga puan a hoih deuh silh zo kei leng pen ei le kithat banga le, oh, ken silh zo lo ci dana i lungsim neuna le i lungsim hong ninsak in a, tuate in hong suaktasak lo e. Ai ke a hoih lua khawng silh dina kizem lua khawng ka om cianga pen hong suaktasak lo e. Ina ka gen nopna, thupi kong sakna puan silh niktek tunga kinga lo, kithawi nading tunga kinga lo, nang i target, nang i goal pen thei ngiat in a, Pasian i banga Pasian i deihna dana maw. Tua nang i nuntakna tua thupi sa ing maw. Tua le la lam a pai khin in maw, siamah nu, nang tuna la lamah Topan sangpi tak tun pia ciang hih la tua ciang na tun theih nading ci au ni maw. Tua ciang na tun theih nading, like, study ahi zong, na practice ahi zong kum bangzah bang sawt ta ka cih ciang tua ciang na tua dinmun na tun theih nading bangtan kum bangzah bang hun la? Tua pen sang hi dana sang kah lian hi le bel maw, bachelor kah pen kum 4 val maw. Hi na tua lo la bel ka neu a kipansa. Hi na tua kum bangzah khawng a bang? Sian Cing cia khawng hi lo di kia, ka nute zong no dan ma la sa sa e. Ai cianga ina ka nun la sa le nang zong an huan kawm ai ke bang hi kawm la sa ding hi ve cin maw. Tua dan na sak cianga ko kau na un sakpih duai duai cih dan. Ina dena motor sunga la hong hi ve cin maw. A sakpih pih dan a tua dan hi ziau ko. Tua le na nu le pan zong thang pe le? Ka nu le ka pan Asian te cianga tha pe lua ci bang hi lo ina, tha pe lo ci zong hi lo. Hi dana a lai zang a maw. Suahtakna hong pia. Tua pen kei a dinga a manpha pen hi ziau. Nang teel theih khuan ciang pia hong kham tentan ci hong kham lo. Ei i kizawh ahih nak leh tavuan ci taka sem ding cih bel amau i deihna, a hang amau deihsak bel a tuam khawng hi ven, business khawng sem ding ai ke le, you know, making a lot of money and, you know, tua bel i kisap ci mai ni maw, innkuan huh zo leng a hoih pen hi na, amah la ministry sem, ko ina unau la tamzaw ministry sem. Ina ai cianga in hong deihsak masa lo, a hanga ei ut ngiungau Pasian i hong sapna bang kitel mahmah mana kipai ngam, i phutkhak ding teng kimusa kipai. hi mawk a cianga ong kham lo ina ka pa bangin suahtakna ong piak. Mi pawlkhatte bang khaktan, kikhaktan ngeungau ci khawng zong om in maw. Kei bang ka kisap pen ong kikhaktan lo ding ina freedom ong piak ngiat uh pen kei a ding a manpha pen. I nu le pate zong panpih lo le zong mihing pen kithadah thei. Kithadah lo. That's good, that's good. Ai cianga i circumstance te pen complain ding ngaihsun le hang bei thei lo. A hanga tua dana ong thapiak guap lo hanga ong kham lo ai cianga that's good for you. Nang le nanga na pai thei ding, na sep thei ding cih. Kei bang ka sangkah ding khong kei le kei a bing phut gawm mang USA ah, kuamah zong a theih nei hi tuan lo ei bang first generation hi lian i ciam maw. Sang khong zong kei bang music sang mawkmawk hi dan a ut hi lo ina Pasian thu tawh kisai a foundation hoih mahmah cia a zong ngiat kei le kei a zong ina ka kahna sanga tung ina Pasian thupha hang. 18 idea ka telkhialh kei le ka math a man kei le. Tuan namna state mah va maw? Hi lo, Kentucky ah. Boyce College a ci hi na. Tua pen private college hi na, Christian school maw. In tua ka sin khak ka siamah nu tungtawna ka nuntakna tampi kikhel ci ni. Lasak pen bang hiam cih taktak maw. I a tam a thuk zaw a tel. Ina classroom sunga ka tel khak Pasian thu bebeng kihilh ci ni maw. Bang ia music hi napi in i siate Pasian nasem vive. Tampi tak hi music in itself pen bangmah hi lo lo. But Pasian a tawh na zop cianga hi pen Pasian nasep theihna tools khat hi ciang musak le. Tun hi i aw a kizak nading pen hi mic hi sunga lut nading maw. Tua dan mah music pen Pasian thu a luan nadinga mic hi lel hi. Ina tua ina pen tampi ong prepare sak pen a la na siam nawn lo hang phamawh lo hi. Ci maw, la na sak theih nawn lo hang phamawh lo hi. Music hong na theih nawn lo hang phamawh lo hi. Bang hang ci na nuntakna i a purpose taktak pen la sak ding hi lo ina to live for God. Glorify Him. Glorify Him with everything that you have. Ai cianga i na siam penna zong na lungkim dinga, na siam loh penna zong Pasian na phat veve ding.